pini itum Aphrangsi Karbi Anglong News 9 TV channel aphan ning aklong pen akero pilo. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ingdeng throk kechok mahang kethek arni katalon ponji aphan nelitum chisi ponbomlo. Sumsi Karbi akhei adangpi an kedo akhei karkli kaphijo anim kachinghon don mekar suri, recho pinpo rong asar, rup asar, hema asar, longri asar, vophong asar, kachenglok, lodep, bamon, kurusar atum pen chingrumsi nelitum Sarpong Korom Puthi Arnam kethan kimum alam do-an kepeklar lapen kapangthir kiri kesangji aphansi nelitum chisi ponlo. Si labangso arni ke kuru aphan kapathe, kuru aphan kacharcho arni iklo. Karbi Kurusar Chingrum Amei amahang nangpathek nangkok abangke Karbi akhei anim sitame emen ekur kachelong akhei anim pinaklo. Ha pirthe kangduk pen songsar recho, hemsi mukrang atum si nangthan kanglo je Karbi akhei atum ta lun dopo, lam dopo, kur dopo, men dopo. Nangtum ta khei kangthimlo pusi Arnam arni chingki unpo, avur akrem kesai unpo, lapen kesung keboi, kuni kanti kopima kedo-an ta akrong alat ateng pen nangtum kachepajok abidi lapen Sarpong Korom do-an ta nangthan ponpo pulo. Lasi nelitum non abangke KKCA amahang pathekdetlo. 2018 ningkan 2018 aningkan Chiti achiklo niphai 16 arni si nelitum KKCA amahang patheklo. Laso arni lo. Lasi laso aphrang dak le klembomlo. Tame amahang pathek cheng ke lahelo. Si non anke ningkan throk kechoklo. Non nangkeleji Chiti achiklo niphai 16. Lo tangte pini pen nithom vetlo. Lasi laso arni kadokave Karbi Anglong arat nim kachinghon atum an nangchetongdunpo pusi neli ning thelo. Neli Karbi Kurusar Chingrum Amei along ke kongchunbanglo. Neli pu alar, neli pu adunlar si neli non neli arta le jumhek kutame, neli pu adunlar neli ta, non abangke neli pu adunlar neli ta kurusarlo, methang hem angtar chelana nangkoklo. Pen neli ning aronglo, neli arta jumhek pen sitame Kurusar Amei along neliphan hadak arti nangkepipon lapen sai amo do-an ta nangkeklem lin, nangkedam lin, nangkejapon. Apotsi neli ning aronglo, kurusar kedo-an aphan ta chorolo. Non KKCA along ke kurusar kalite laso amei dun me ma dunno ma pu alam abang klangkledet nangji. Kai arni ke adon tin ahem ta kurusar si bosang ta nanglangpilo, lampi lamphong, hoi mai kadokave ta nangklempilo, dak rahi munsin, tirim tiram Arnam arni nangkachingkipi la kadokave ta kurusar atumsi nangkeklempilo apot. Non abangke kurusar atum kachingrum arni abangke la don mekar atum anta matha nangpo, an arni ke kurusar atum ta ite hem ta vo nangmathabom tangdetlo apot, itum ta non abangke kurusar atum kachingrum arni ke dun nangho pusi nangdun nangpo. Adim lake Volongkom Aji Sport Complex alongsi biji Langpherlo, mate Bokolia alonglo. Si kadokave Karbi sitame vang nangpo, komane aron barim amonit abang kujongsi apun achak chok neke dunse po te dun nangdun melo, komane ke hirjir hirthek, komane ke Arnam alam thanthek, komane ke kopine keklem kangtung, tomo tumi kethang kangtung, komane ke rat aphan knowledge, tarik mane, tarik mo on ni ke, sir? 16 September. 16 September. Lasi niphai Chiti 16 mane 16 tarik lo, 16 lo, lasi kadokave ta vang-ik nangpo, nim kachinghon atum. Non Lokhimon atum, Christian atum, kaprek kaprek atum ta vang chingrumlo, chepaklarlo, chepangthirlo. Ta kurusar atum abangke, ene kuru atum hian jan porom puthi, ri sele keng sele ti chepajoilo. Pen netum laso amei along luhi sarpo kachopha pon ta dolo. Theknei nei lodep aphan ta mehanglo. Theknei nei lunsepo, lunsepi, charhipi, charhipo. Lasonsi kakri harni anta hanglo. Lasonsi ilitum aphan kenangsot la Karbi alongri along manpeng kedonei Karbi Recho akehai Longsing Ronghang ta hanglo. Lasonsi dak Waisong alongri pu Nijang Karbi Anglong na tame Hema asar do, Bophong asar do, latum aphan ta nelitum hangponlo. Si ning chethelo, kadokave Karbi Anglong arat kedo-an atum sitame methang anim kachinghon pen nangchetong ko si ning thelo. Ansi.